Assalamu alaikum, Malisoluk tuğanlar, mekendештер. Bugün 21 yanvar 2023 жыл. Малису шаарынын элине бир оор сыноо келген учур. Барыбыз сабыр кылайлы, ынтымактуу болойлу. Буйруса ар бир кыйынчылыктын артында жакшылык бар. Бүгүн биз Малису кайрымдуулук фонду ишибизди улантып жатабыз. Буйруса 30 үй бүлөгө муктаж болгон үй бүлөлөргө продукта таркатабыз. Бизге демөөрчү болгон Сахалин шаарында эмгектенип жаткан мекендештерибизге, жердештерибизге терең ыраазычылык. Ар бириңиздер берген садакаңыздар кабыл болсун. Үй бүлөңүздөрдү жараткан өзү баледен сактасын. Ошондой эле жакында футбол турнирин өткөргөн 92 жылкы балдарга да терең ыраазычылык. Силердин дагы берген садакаңар кабыл болсун. Мына буйруса 30 үй бүлөгө эң керектүү продукталарды алдык. Ошондой эле кийим кечелерди да таркатабыз. Мына буйруса суда таркатабыз. Барыңардан жараткан өзү ыраазы болсун. Uzun bolsun, meni seyletalарды Kudayım seylesin, tapkanlarına baraka versin, bala çakası жақсы болсын, жолдары açık болсын. Şunday birbirimizге ынтымақ болайлық. Жақсылық заман болсын баламыз. Мен мага берген ризкин артын берсин. Мага берген Кудайым силерге да берсин. Ден соолукта болгула. Үй бүлөңөр менен тынч болгула, жалпы журтубуз тынч болсун. Кырсыктардан тышкары бололу, алыста жүргөн балдарга uzun ömür versin. Ayakta alar aman bolsun, biyakta biz aman bololu. Oşo tapkan akçaların bari toylorgo emne tilese tilegine jetsin. Oşo baldarga rahmat, çoğun rahmat. Oşo bizge okşogondorgo üzüntüp berip atkan baldarынан rızkısından bölüp berip atkanlarga rahmat. Amin, amin, amin. Şu Sahalin'de işteken şu baldarıma, kızlarga şu çinden soğuk, işleri iyilikli olsun. Emne kalsa o şu maksatlarına jetsin. Allah daima bana birden verse Allah'larga yüzden minden versin. Amin, amin, amin. Uşul kılgan jakşılıklardı daima uşul jakşılıklar kılsa özü jakşılıklar özlerine kaytsın. Kudayım uşul den soğukta olsun sağlıkla bir tuğanları menen, jakınları menen uşul tapkan tutkanlarına kayısı baraka versin. Amin Allah. Rabbil subhanallah kol anna yasmin Allahu ve kadir mutakina dilerim. Amin. Dualarını bir sohbetlerini falan hafta jürgenlerge istirgin genderin taza koygun. Amin. Onların berekesini vergin, insaf taptıklarını vergin. Amin. Allah'ıma sallallahu aleyhi ve sellem.